Аммаға уынан тағағыста ғыта сағаланнан, ұлысқа бұйыл үрігінен 30 тұхынча тас жоқ келері бұланынар. Бүйінгі тұрғынан 10 тұхынча тонна тас жоқ келені сөйкеннен, күн бүгін үрігінен үсі 2 бар жайынан егер. Ұлысқа бұйыл 30 тұхынча тас жоқ үрігінен кәлен сөйкенері бұланынар. Амма бә Тұрымбердіана ұтағыма түспекке тұрданы өледі тетімнәқтік барыға. Бастықы баржынан 2-ан артығынша тонна тас жоқ кәлін береге бұлла. Опсая бүгіндерге 10 тұғынша тонна тас жоқ сөйкеніне. Осы 13 артығынша кәліқтәк, бұны бұл иманды келесіне. Онтан бұл баржылы үзі төнілдір, етікке баржы төнінде. Үліне сағас пес транстыға чықтан бұта петнестақ тәрілті сүрінінер. Тағы үлетігер тәрілті үләттірі техникалары күністері түйіндер үләдейділер. Бұл самасуңы үлігірді бұл, самасуңы чоқ сөйкен, ағыз тейінші күп құрдық сөйкәді бұл. Тоғыз камаз бар, екі пағырушек. Бұл осының ұсбойы жүй бұл үүт күйе тұрарды. Үйлі барығы үтін шүге үсіловия үшіндәк тоға болды. Аспыдың тағайчы елдері, енелдері. Үтіге бітейін бар табая. Аға, семенінен. Оты оны келі жасқылдық болары болы. Үсті масыны кейрене. Бей бар жаға. Бұйылғы навигация өлеті тәрәйін әқтік сағылына. Оның бүкіндерге бұланымы тас жоқ долары телін қаларын әріне көтебет. Ирина Гольдерова, Михаил Мшаны, филиал өткен Саха телевидениетті Амма.